после небольшой рекламы вы узнаете самое главное. Не переключайтесь, друзья. Итак, друзья, совсем скоро мы узнаем нашего главного победителя, который выиграет 1 миллион сомов. Не переключайтесь. Итак, крутите барабан. А вот и наш победитель. Им стал... Бұйырса апам дұған тіп, жаңы тілі зұралып берет. Өзімді машина бол. Сен кімсің? Мен? Мен білек. Мен ақшам. Неге маға оқшайсың? Түшінген жақсың. Мен түшінген жоқмын. Сұранам. Сұранам. Түшініштің қажеті жоқ. Есал. Өзіңе кел. Не. Менен бар аяқтайды. Бұл менен бар аяқтайды. Бұл ақырқ сәңіз.